Чурапчы улууһа күн бүгүн республикаҕа хороҕор муостааҕы иитиигэ бастыҥ көрдөрүүлээҕинэн биллэр. Онтон сыспай сиэллээҕин ахсаана ыаллыы сытар Таатта улууһун кэнниттэн иккис миэстэҕэ сылдьар. Бу улуус туруу үлэһит дьонун өр сыллаах сыралаах үлэлэрин түмүгүттэн тахсар. Онон улууска тыа хаһаайыстыбатын күнүн сылын ахсын киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтииллэр. Бүгүн Чурапчы улууһугар тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥката буола турар. Манна бааһынай хаһаайыстыбалар, кэтэх хаһаайыстыбалар уонна биирдиилээн атыыһыттар эт, үүт уонна бэйэ оҥоһугун атыылыы кэлбиттэр. Онтон билигин биһиги эт сыаната төһөтүн, хаачыстыбата хайдаҕын билсиэхпит уонна эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Уһа этин атылаатыбыт. Ужун школа киһи. Төһөнүн киилэтэ? Киилэтэ аҕыс мээ онно аҕыс мээ. Байтаһын биэтэ атыыласт. Аха, киилэтэ төһөнүй? Автомобиль. Аха. Нормальная сыаната. А что было? Ханныктартан ылыгыдый? Хазар, хазар диэтэ. Бу күн ыыһаммыт эт, балык, араастаан киэргэтиллибит бүлүүдэ арааһа бэйэ бородууксуйатын эгэлгэтэ саала иһигэр тилэри тардылынна. Манна агро-оскуолалар, нэһилиэктэр киирэн бэйэлэрин быыстапкаларын туруордулар, ону таһынан минньигэс саламаат, көмүс хатырык, бастыҥ төрөлкөй убаһа, аһастаах киһи конкурстара бэрт көхтөөхтүк ыытылынна. Арыылаах нэһилиэгиттэн сылдьабын. Былырыын сос контрагынан индюк гран суруйаммын индюкка диэн ылбытым. Уонна былырыын республиканскай выставкаҕа күһүҥҥүгэ кыттаммын эмиэ ситиһиилээхтик кыттыбытым. Быйыл буоллаҕына бу атыыга индюкпун аҕаллым уонна быйыл өссө бройлер курса ииттибит. Былырыын биоһон индюк ииппиппит. Быйыл былаана индюгум 15 уонна 45 бройлер. Биһи бэйэбит подсобнай хаһаайыстыбатыгар туппут убаһа этиттэн астаныллыбыт продукцияны киллэрдибит. Ону таһынан биһи быйылгы хаамай улахан ситиһибит Золотая осень Москва куоракка бараммыт үс чэйдэрбит кыһыл көмүс мэтээли ылан кэллилэр. Ол курдук томарча чэйбит, дыргыл чэйбит уонна сонор чэйбит. Чэйбит буллаҕына 30 грамма, оттон биһи по стандарт үлэлиибит, икки мөһөөх биһи оҥортуобай. Биһи бэйэбит оҥоһуктарбытын ааллыбыт. Бэйэбит былырыыҥҥыттан хаҕылаан халҕаалпыт оҥорон, гипсэнэн бэйэбит илиибитинэн оҥоробут. Макаров Арчын Тарасович диэн бэйэтэ пластилинынан ити балаҕаннары оҥорбута. Ону биһи гипсэ кутаммыт, онон таһаарабыт. Шкатулка, салфетница, свечка хайыыр туохтар оҥоробут. Онтон күн иккис аҥарыгар тэрээһин үөрүүлээх чааһыгар үлэ бастыҥнарын чиэстээтилэр. 2025 сылы баһылык улууска үйэлээх килбиэн сылынан биллэрбитэ. Онон тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар 25 сылтан ордук бэриниилээхтик, үтүө суобастаахтык үлэлии сылдьар бааһынай хаһаайыстыба үлэһиттэригэр үйэлээх килбиэн сыл чэрчитинэн олохтоммут бириэмийэни туттардылар. Төрдүс сылын туттарыллар үгэскэ кубулуйбут быйаҥ бириэмийэ хаһаайыннарын ааттаатылар. Ол курдук бастыҥ оҕуруот аһын үүннэрэр хаһаайыстыба Болугуртан Данил Павлов буолла. Быйыл бэйэ хаһаайыстыба 1500 тонна сиилэ суктубут, 104 тонна сенаж бэлэмнээтибит. Хүбэ бииргээҕэ хортуоска олордоммут 400 тонна үүнүллүбүт. Уонна Мындаҕайы кооперативка анааммыт 300 тонна от оттоотубут. Быйылгы дьылга биһиги оттон былырыын эрдэттэн бэлэмнэннэбит сирбитин хорутан, сиэмэбитин эрдэ ылан, удобрение ылан, техникалар эрдэ бэлэмнээн, инньэ гынан быйыл онно бии сайыммыт угут дьыл буолан, үрдээх үчүгэй үүнүүлэри ыллыбыт. Манна барытыгар оттон биһиги бу Мындаҕаайы уолаттара, Мындаҕаайы эр дьоно үлэлэстилэр. Ол курдук ыһыыга уонча киһи, холобура ити бурдук кормовой ыһыытыгар, хортуоскаҕа үһүө төрдүө буолан үлэлиибит. Уонна оттон окко түөрт киһи ырытта. Сөп. Уопсай оттон биһиэнэ били үлэбит көрүҥэ элбэх буолан тугунан уларыйа сылдьар. Киһитин ахсаана, техникабыт ахсаана эмиэ уларыйар оломно сөптөөх техникалар онно сыһыннаах дьоннор үлэлииллэр. Кылгастык инники былааннары этэр буоллахха, эһиил бурдукпут ыһыытын кэҥэтээри былааннаатыбыт. Ол курдук бу бүгүн күрүө тутаарыбыт маспыт билиэтин ыллыбыт. Инньэ гынан өссө эбии биир бааһынаны күрүөлүөхпүт. Тоҕусунан бу бу былырыыҥҥаттан күрүөҕэ болҕомто уурдубут уонна сирбит обработкатыгар. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар араас программаларга, граннарга кыттан, тастан эбии үп киллэриитигэр үгүс үлэ барда. Бу туһунан тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига Анжелика Неустроева маннык сырдатар. Оттон биһи быйыл үүппүт, эппит былаана 100%, оппут былаана туолла, үппүт былаана эмиэ 100% Чурапчы кэпэрэтиип толордо, Эргис кэпэрэтиип оттон эмиэ чугаһатта. Оннуттан быйылгы кыайыыбыт диэн биһиги тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэттэн кэлэр араас конкурстарга кыттан бааһынай уонна тэриллиилээх хаһаайыстыбаларбыт граннарга, отбордарга кыттаннар 83 мөлүйүөн ылары ситистилэр. Ол курдук дьиэ кэргэн ферматын сайыннарыы граҥҥа икки сүөһүнэн дьарыктанар хаһаайыстыбабыт кыттаннар 23 мөлүйүөн ылары ситистилэр. Агростартап граҥҥа саҥа хаҕалыыр фермердар үс хаһаайыстыба 13 мөлүйүөн ыллылар. Сылгыны үөрдээн иитиигэ материальнай-техническэй базаны хаҥатыыга 9 МТЗ трактор ыллыбыт, биир бортовой массыына, икки хосторуллар техника, 122 плем сылгы төбөтүн атылаһытыгар субсидия ыллылар. Барыта эмиэ үрбэ 2 мөлүйүөн суммалаах. Ону таһынан сир үлэтигэр 715 тыһыынчаны ыллыбыт. Үүт ыаһыҥҥа сэттэ хаһаайыстыбабыт сэттэ мөлүйүөн субсидияны ыллылар. Оннуттан плем төбөҕө 8 мөлүйүөн эмиэ көмөнү ыллылар. Оттон бу барыбыт ситиһиибит диэн, оннуттан манна барыта үлэттэн кэлэр бу. Түгэнинэн туһанан мин манна коллективпар махтанабын, бу барыбыт үлэбит түмүгэ буолар. Оннуттан бу бүгүн мин эһиэхэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу 10 ый түмүгүнэн элбэх үүттээх хаһаайыстыбалары, ол курдук Мындаайы кэпэрэтиип председатель Старостин Прокопий Иннокентьевич, кини 273 тонна, комплекс бааһынай хаһаайыстыба 245 тонна, Дьячковскай Илья хаһаайыстыбата 186 тонна, Петров Виктор Семенович хаһаайыстыбата 133 тонна, Попов Гаврил Гаврильевич хаһаайыстыбата 99 тонна, Луковцева Мария Константиновна хаһаайыстыбата 87 тоннаны туттардылар. Бүгүҥҥү күннээххэ Чурапчы улууһа республикаҕа биир эмиэ оттон сыспай сиэллээҕинэн уонна хороҕор муостааҕынан бастыҥнар ахсааннара киирэр улуус буолабыт. Ол курдук бүгүн биһиги 18 тыһыынча 494 ынах сүөһүлээхпит. Мантан ыанар ынаҕа 6 128. Быйылгы төрүөхпүт 78 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Онтон сылгыбыт былаана 27 тыһыынча 36 төбө, мантан 12 аҥаар тыһыынчата биэ буолар, быйылгы төрүөхпүт 95% диэн. Бу маннык улахан тыа хаһаайыстыбатыгар үчүгэй көрдөрүүлэр диэн, ол эбэтэр былаана республикаҕа бүгүн тыһыынча киһиэхэ тэҥниир буоллахпытына, бүгүн ынах ынах сүөһүбүтүгэр бастакы миэстэ буолабыт. Онтон сылгыбытыгар буллаҕына Таатта улууһун кэнниттэн иккис миэстэ буолабыт. Ол эбэтэр бүгүн биһи республикаҕа ынах сүөһү төбөтүгэр 10 бырыһынан ылабыт, онтон сылгыга 9,5 бырыһынан ылабыт диэн. Быйылгы сыллаахха биһиги уопсайа бу малай мощность диэн хайысханан 400 төбөлөөх хотону үлэҕэ киллэрдибит диэн. Маны таһынан икки маслосыах, күҥҥэ үс тоннаны оҥорор убойнай сыах үлэҕэ киирдилэр диэн хаҥа кооперативы, Эргис кооперативы туспа ыытан турабыт. Кинилэр билигин переработка өттүтүн бу полностью бэйэлэрэ ылынаннар үлэни-хамнаһы ыытан маслосыах ремонунан киллэрдилэр. 100 төбөҕө граҥҥа, республика граныгар тиксэннэр 100 төбөҕө хотон киллэрдилэр уоннаттан быйыл бэйэлэрэ туспа бараннар 794 былааннаах үүттэрин оттон толорор кыахха киирдилэр диэн. Онон халайааччы Василий Семенович Петров биһиги оттон инники былааннаабыт эмиэ үрдэ элбэхтэр холобура 2026 сылтан Алаҕар нэһилиэгигэр эмиэ улахан хаһаайыстыбаны тутан олорор Попов Гаврил Гаврильевич эмиэ туспа ыытаммыт, туспа переработчик буолан үлэни-хамнаһы ыытыа диэн. Онуттан Сирия программабыт үс сылга ылыммыппыт быйылгы сылынан түмүктэнэн эрэр. Бу программа көдьүүстээҕин көрдөрдө диэн бу 3 сыл устатын тухары уопсай 220 миллион солкуобайдаах үлэни-хамнаһы оҥордубут диэн, ол эбэтэр оттон биир саамай киэн туттуубут диэн сир үлэтигэр диэн. Ол бэйэ аһылыгы бэйэбиттэн. техниканы ыларбытыгар диэн биохонтон тахха миллион солкуобайдаах үлэни ыытаммыт 1548 гектар сир оҥордубут диэн. Маны таһынан буллаҕына биһиги бу ынах аһылыгын оҥорооччуларбытыгар уопсайа 91 миллион солкуобайдаах үбү хаччыналаммыт уопсайа 30 техниканы ыллыбыт бу мантан тоҕуһа МТЗ трактор уоннаҕыта бу состоруллар ыһыыга туһалаах техникалар погрузчиктары ыламмыт биһиги бу сирбит иэннэрин уонна ылар зерновой культурабыт хайысхаларын күүскэ үрдэттибит. Ол эбэтэр бастатан туран холобура биһиги кормовой культура ыһыллар сирин 1600-тэн 2500 гектарга улаатынарды бу баата хүббаҕыс бырыһын диэн. Маны таһынан буллана биһиги сенаж ылыыбытын 900-тэн 1500-тэн тоннаға таһардыбыт. Бу үчүгэй көрдөрүүлэр диэн ол эбэтэр холобура бу сенаж кэнээр 75 бырыһан таһарыбыт. Бу бүгүн биһиги республикабыт салалтата биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич уурааҕар этиллибитин курдук биһиги 2030 сылга балтараа төгүл улаатынарыахтаахпыт бэйэбит продукциябытын. Онон холобура биһи республика Ил Дархан Айсен Сергеевич туруорбут сыалыгар-соругугар былааннаахтык иннибит диэки баран иһэр көрдөрүүлэрбит буолар диэн. Тыа хаһаайыстыбатын күнүн хас биирдии нэһилиэк киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээн, туруу үлэһит дьоннорун чиэстээтилэр. Бахсы нэһилиэгэр өр сылларга трактористаан тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар тус кылаатын киллэрбит Бахсы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Слепцов ахтан-санаан ааһар. 66 сыллаахха армия барбытым, 69-ка кэлбитим. Барыам иннэ биэһин тиэттэн трактор баар этэ. Чааска 5 километр барар. Онно кыратык үлэлээбитим. Онтон кэлэн баран наар тракторынан үлэлээтим. Оттон тракта туох туһунан этэр буоллахха арааһынай элбэх элбэх буолла онно-манна сылдьыы ыраатан. Муотаранан иин муотара диэн ити Уус Майа мантан төрүт ыраах. Ол онон иин от-мас таһан мин отуттан тахха сыл тырахтарыыстаабытым. Ол кэмнэргэ хороҕор ити дьоннор алаастарынан олорор буолуохтара. Сүөһүлэри иннэр онно баар. Барыта бу билиҥҥи курдук кииннээн буотах. Онно ол тиийэҥҥин эмиэ от-мас тиэйэҕин алаастарынан. Ити онон-манан лүөлүнэн хамсатааҕына илин, илин эмиэ баран тиийэҕин. Оннук үлэлээх хамсааныттан син баччаа кэллэхпит дии. Бу курдук улуус салалтата тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин туруу үлэһит дьонун-сэргэтин чиэстээн, үрдүк наҕараадалар туттардылар. Салгыы сайдалларыгар баҕа санааларын эттилэр. Бу күн тыа дьоно сыл тахсар эттэрин, астарын булунан, томороон тымныылаах кыһыны туоруурга биир сүрүн соруктарын толордулар.